Nih, ini kamarnya yang bakal lo tempatin. Mendingan lo longok aja dulu, yuk. Nah, ini kamarnya. Ini. Gini amat ya? Dah, mendingan sekarang lu rembukin dulu bertiga. Ntar kalau ada apa-apa, panggil gua. Gua mau ke bawah dulu, jemuran gua belum diangkatin. Ya, Bang. Ya. Makasih, Bang. Makasih ya, Bang. Makasih, Bang. Sialan si Rojali ngerjain kita. Bangnya kita pepes tumpukan di sini. Iya tuh Rojali, udah gua dibawa puter-puter naik ojek, bayar mahal banget, 50.000. Waduh, waduh. Emang juga tuh, lagi kipet tuh Bang Rojali. Masa kayak gini kita dikasih kamar, tahu gitu mah. Mendingan gua sewa apartemen aja tadi. Iya udah Jun, mending lu nyari lagi apartemen. Nah bener tuh, lu sewa apartemen, ya kan, nanti kita main Iya, berdua. gua Kalau bisa mau mampir. adem, tinggal ke apartemennya si Juna, Nah, ya kan? itu. Udahlah, nggak usah. Orang udah di sini, percuma gua sewa apartemen. Masa gua rela ninggalin lu berdua di sini? Kita susah senang bareng di sini. Oh, gitu maksud lu. Buset! Bau busuk apaan ini? Buset dah. Waduh, iya elah, itu lebay bener, kentut juga cuman dikit doang. Yalah, Man, kentut lu dikit apaan? Kentut lu ini termasuk kategori kentut yang paling keji, tau nggak lu? Tuh, lu dengerin. Lu habis makan apaan sih lu? Makan pakai curut lu ya? Justru itu, gua belum makan. Kita makan yuk. Mau kemana? Duduk. Oh. Ikut dah. Kentut bau bener. Tahu. Aduh. Nah, kata lu ngajakin makan ya, Man? Iya. Kalau itu gue setuju dah sama lu. Kebetulan gue udah lapar juga sih. Ya udah yuk. Makan apa ya? Kira-kira yang enak. Restoran di sini ada nggak sih? Soalnya gue kalau makan makanan yang aneh-aneh gitu suka kasihan gitu cacing gua, suka mual-mual. Kalau masalah restoran, gua kagak tahu dah. Gua punya tuh Indomie 2 biji, lumayan buat kerongkongan. Cakep itu. Udah Man, mendingan lu proses sama. Gila, Indomie gratisan aja. Kencang banget lu tadi nyari restoran. Ya, gila. Jon. Udah. Kasih ini perut. Ya udah, lu berdua tunggu di sini. Jim-jim ya. Gua bikin dulu. Mantap dah. Baru temen. Tunggu. Proses dah. Nah, yang enak ya. Siap. Habis, Man. Udah. Enak, Man. Mantap ya. Mantap. Oh, gratis mah enak. Tuh, tadi Main kenyang. Beli baru. Iya. Putus gua bagus. Ngok, masa ngok lagi. Gua keliwatan ini, rumah gua di sono. Nggak apa-apa, tenang-tenang bareng. Alhamdulillah, gua syukurilah. La haula wala quwata illa billah. Buset, gua kayak ceramah. Gini ya, kopi gua mana ya tadi belum penting ya. Gua lu. Dan kemana-mana lo. Kalau lu sini dah. Bocah tadi tuh bertiga, buset. Kena gua kilik-kilikin. Lumayan tuh kalau seorang bocah. Tapi nggak gua ngambil bayar sama Bang Daus. Ntar gua tagih dah, ntar dah, dia dah. Aduh. Lihat saya dulu ntaran. Ada Bang Rojali nih. Bang Rojali. Bidadari liwat ini, gro-groin gua. Abang, kalau ayah bidadari surga udah koit dong, Bang. Nah, iya ya, kalau mati malah udah disiarin di masjid ya. Iya, makanya itu, Bang. Boleh nih ayah duduk, Bang? Kagak boleh. Emang apa nggak boleh? Duduk, duduk. Gua ini dulu. Gua siapin dulu ilmunya. Pakai mancrot gua ngeliatin lu. Abang bisa aja. Nih, Rela bawain kue, Bang. Kue pancong sama ketan tetel. Bang mau ora? Lu bayar bener lu, aku udah apa ya, lu pembenar kemarin. Ayo bawa dari rumah, Bang. Oh, gitu. Aduh, gua ngeliat bidadari nih. Guys. Lu mau nyelek mulu sih. Itu gua gerah bener nanti dia. Wah, gua nggak turun. Emang apa sih, Bang? Sampai gerah, Bang? Panas. Bang Jali mau ora? Nggak mau, Bang, sini gua taruh sini. Udah ntar. diambil, Bang. Terus sarapan mana? Pakai ini aja udah, Bang. Ya gua disendokin. Banyak bener, udah jangan banyak. Nasi ada nasi. Ini, Bang, enak, Bang. Lu geget bener itu. Oh, harus pakai gula juga, Bang. Pakai gula, lu ke pancong. Bilang gitu, lu mau? Nggak, Bang. Lu makan boleh kagak? Makan aja, Bang, nggak apa-apa. Siap. Sering-sering dah bawa kemari ya. Iya, Bang. Nanti ayah bilangin emak di rumah. Ayo gue masih siang dateng ya. Bisa salah. Yang bener, Bang. Salah. Di mulut. Di mulut. Habis tuh gua. Cukup, Bang, habis. Ya udah, Bang, bayar semuanya 30.000. Buset. Emang apa sih, Bang? Kaget. Jadi bayar? Iya, ayah jualan, Bang. Gua tuh mau dibagi. Jualan, ayah. Buset, hidup apa yang mau lu ke hidup Mana gua tuh? ada sih, Bang, zaman sekarang yang gratis. Nyari kerja aja susah, makanya ayah jualan ginian. Udah cepetan, Bang, bayar. Ayah mau keliling Iya, lagi. Lemes gua kalau begini, lemes gua. Gua mau dibagi. Apa berapa? 30.000, Bang, jadi semuanya. Buset, 30.000 lagi. Cepet, Bang, ayo Dulu, keliling dulu, dulu, lagi. Loh, lu mah. Mana lagi duit gua? Cepetan, Bang, udah panas ini, Ngebet Bang. bener lu, kayak koreng. Tapi kemana-mana lu bening bener. Lu bening itu bagaikan kuah sayur daun katuk. Apaan itu, Bang? Adem. Oh, adem. Ini tuh 20.000, sisanya besok. Bener nih ya, Bang, besok? Iya. Serius? Lu kemari lagi. Abang nggak ke rumah ya? Bener nih? Iya. Bener ke rumah lu. Ya udah, Lela pergi dulu ya, Bang. Pergi-pergi sana, gua gede sama lu. Assalamualaikum, Bang. Salam. Siap, Bang. Gua diobjekin. Mana gue mahal bener itu. Nah, dulu. Lah, Lela. Bagus sana lu cakep, Lela. Emang dari kecil gua indek. Udah gede lu sama orang. Sedih gua, sedih ngomong rokok gua mana lah. Nggak sih lu? Ya. Gimana? Lu pada betah di mari? Ya. Iya, Bang. Cuma Gimana ya? kasur cuma satu, Bang. Kita kan bertiga nih, masa kita kasurnya cuma satu. Nah, ya ilah, kasur itu tenang, ntar gue beresin. Iya ini, Bang, masa kita tidur di ubin, kena biri-biri dah gua. Udah, ntar gua tongin. Kalau bisa kasurnya yang empuk tuh, Bang ya. Nah, setuju. Empuk. Empuk maksud lo? Empuk, ntar gue belarin, lo bisa mau lo. Nah. Daun pisang. Oh, Buat daun lu pisang. aja, daun pisang. Bukan daun pisang, Bang. Yang empuk. Lu pada dikasih hati, minta ampela lu. Udah, tenang, cuma beres, ntar gue beresin pokoknya. Kalau kata gue beres, beres pokoknya. Nah, itu. Udah nih, sekalian satu lagi gue mau ngomong sama lu nih. Pesan Jangan, nih. jangan pernah sekali-sekali lu buka kamar yang paling pojok sono. No, lu lihat. Emang kenapa, Bang? Udah lu jangan baik bacot lu. Waduh, kalau gua kata jangan, jangan ya. Udah ya, gua tinggal dulu ya. Oke, Bang. Oke deh, Bang. Ya, Assalamualaikum. Makasih, Bang ya. Waalaikumsalam. Kira-kira kenapa ya kita nggak boleh buka kamar yang di pojok itu ya? Makanya. Iya juga sih. Jangan-jangan ada setannya. Kayak di film-film. Waduh, jadi merinding gua. Wah, syukrojon aja. Seujon, seujon. Nah, itu maksudnya mungkin lagi direnovasi kali. Ah, luman kalau ngomong yang kagak-kagak baik. Udah, gua mau rebahan dulu. Capek. Ya udah. Sama gua juga, Mas. Ya udah, gua juga dah. Udah. Het, sore begini mana sepi bener. Cek kuburan keramat lagi lah bocah be pada lewat tuh bocah. Terusnya pada kemana tuh bocah, ntar gedenya pada kemana ya? Wah, ada Bang Rojali lagi tuh. Buset, lama-lama ini getah jarak nih. Hei, Taing! Kenapa Bang? Kenapa lagi lo? Tahu kagak lu gue panggil? Gak tahu Bang gua. Makanya nanya. Eh bang, kalau gelondongan gue cendan nih, pagar kawat tiangnya besi. Lu dari mana mau kemana? Datang sini kudu permisi. Oh gitu Bang. Ya udah, permisi Bang ya. Permisi bang ya, permisi bang ya. Gue tahu kan ini kopi gue habis gara-gara lu. Oh itu kopi lu Bang. Kopi gua. Mana gua belum kokop kali-kali acan lagi. Lah kirain gua mah itu kopi orang ketinggalan. Tipe lu jadi orang. Sini sini. Kenapa kopi gua lu uyup aja? Lah kagak ada orang, mending gua uyup daripada mubajir Bang. Sedangkalan lu. Lu bayar sini. Lah kan Bang Rojali yang mesen, apa gua yang bayar? Buset, rantang penjara kalau ngomong. Ya kan lu yang minum. Ya kan punya orang, dan saya mah daripada mubajir. Ya kan lu tahu itu punya gua. Udah sini, duitnya sini. Berapa? 30.000. Lah bujuk nih yang gua beli di mall no sono no. Ya beli sono, yang penting lu ganti dulu duit gua. Ya gua ada nih goceng. Ya udah sini mari. Tar dulu dah. Goceng, goceng dah. Itu ada lagi. Ini mah buat simpenan dikit. Ah, iya lah. Lumayan buat tambah-tambahan. Nah, gini, gue bilangin lo ya, mumpung lo ada di sini, besok-besok gue carinya susah lo. Gini, lain tambah, lain tambah lagi, lain kali ya, lain kali. Kalau bukan hak lo, kalau bukan milik lo, jangan coba-coba dah ngambil, ya. Barang apa? Tanggungan ntar di akhirat. Iya bang, tadi mah kagak sengaja baik. Kita Ya awal-awal emang kagak sengaja. Ya besok-besok mah kagak ada lagi dah bang, begitu. Ya udah dah, penting lu jangan ulangin lagi. Insya Allah bang ya. Insya Allah lagi. Ya takutnya hilap kita. Oh begitu. Ya iya. Ya udah. Pergi, nggak di sini aja lu. Oh ya udah bang. Ya, empat tuh bang. Waalaikumsalam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Budek pengapa lu? Ah, dasar kaleng kerupuk. John. John. Is. Wah, kenapa John? Ah, gue tuh penasaran banget John. Kamar-kamar yang tadi dimaksud sama Bang Daus itu loh. Kamar pojokan tuh. Iya, pojokan tadi itu. Kan tadi lu dengar sendiri, nggak boleh diliatin tuh kamar. Tapi gue penasaran John, kenapa kagak boleh dibuka itu kamar sama dia? Gue juga penasaran sih sebenarnya. Gimana? Bang? Nggak tahu dah gue. Takutnya buat tempat pesugihan gitu. Waduh. Waduh. Gimana tuh? Gue penasaran, gue pengen ngomong. Ah, Jom, jangan, jangan, jom. Gue takut. Udah. Ya udah, ayo. Gue takut. Ah. Waduh. Malah gue ditinggal sendiri lagi. Ya udah dah, gue ikut aja. Pokoknya gue harus buka nih kamar. Gue nggak mau tahu. Nggak dikunci tuh. John! Buka kamar, bukan celana gua dibuka.